Pusti, Hilmač, majčice ti Antine. Pogleć, osvojil sam turnir. Di je lova? Bravo Krešo, bravo Krešo! Di je lova? Di je mojih 500 zelenih? Krešo, jesi ti kad čuo da ljudi rade unutrašnje fasade? Nisam baš. Vidi Krešo. Stani, Hilmač! Stani! Kam si krenuo? Durmiš, sudio si iskustvo u domine. Ne znam ni kako se igra. Imaju neke duplice. Stani, banditu, di mi je lova? O, Krešo, kakva slučajnost da se nas dvojica ovdje sretnemo. Di mi je lova, Hilmija? Koja lova, Krešo? Nemoj se praviti lud. Lova od turnira. Pa Krešo, što ne kažeš da misliš na tu lovu? Di mi je lova, Hilmija? Nema love, Krešo, ja sam opljačkan. Vidi, ovak bomo. Ja sad idem u ovaj tvoj restoran nekaj pojesti i to bu trajalo nekih sat vremena. Ne znam, poglavniće šta to mijenja na stvari. Za sat vremena opet para nema. O, mijenja. Ili buš mi dao mojih 500 zelenbača ili ti putuješ. Konclogor. Tak je. Karta u jednom smeru. Polupansion. Odjavljujem se štovanjem. Kreš... Sam znao da mene nešto ovako čeka prije ili kasnije. Mila moja majko, šta sad radim? Čestite na pobjedi, gosim Krešo. Hvala lepa. Kaj, Morti bi ga htel dotaknuti? Prste k sebi. Izvolite, što izvolite? Ja bi jedan Pavelićev šnicl. Panenićev? Ne. Pavelićev šnicl, ne Panenićev. Pavelićev. P-A-V-E-L-I-Ć-E-V šnicl. Šnicl. Možda ima, a možda i nema. Vidim. Prosim lepo.